Цӕгат Ирыстоны байгом йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн театралон студи. Ӕрбынат кодта реабилитацион центр Алания-йы. Президенты грант кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы сарӕзтой ацы проект. Ныридӕгӕн студийы архайы дыууын сывӕллоны. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц спектакль Ацӕмӕзы уадындз. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Саламты Эльвирӕ ацы центрмӕ рагӕй цӕуы, фӕндырӕй цӕгъды фондз азы йыл куы сӕххӕст, уӕдӕй нырмӕ. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ ахуыргӕнджытӕ разӕнгард кӕнынц фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм. Ныридӕгӕн йӕ къухы цы бафтыд, уыдон йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты руаджы. Фӕндырӕй ӕз раджы цӕгъдын гыццылӕй рынмӕ. Фондз азы мыл куы цыди, еуӕдырмӕ. Дӕс азӕй фылдӕр цӕуын ардӕм ӕмӕ ам рӕстӕг хорз ӕрвитынц, театрыл архайынц, кафгӕ кӕнынц. Темырхъанты Тимуры та ацы центрмӕ ӕрбахуыдта йӕ мадыхо. Йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у адӕмон артист суӕвын. Ацы центры ныртӕккӕ цы спектакль цӕттӕ кӕнынц Ацӕмӕзы уадындз, зӕгъгӕ, уым йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Ацы театралон студийы архайджытӕ сты ссӕдзы бӕрц. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы авд азы, сӕ хистӕрыл та 30 азы. Театры мы рӕвдз кӕнӕм Нарты тыххӕй. Мӕн тынг схъызгон у. Мӕнӕн ам тынг дзӕбӕх у ацы сывӕллӕттимӕ. Хорз дзы у. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй суон народный артист Уӕрӕсейы. Центры цы дӕсны ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сывӕллӕтты барӕвдауын, цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Спектаклы алы хуызы зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды бузныг се ппӕтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ мах сывӕллӕттӕ ницӕмӕй ӕгуыдзӕгдӕр сты. Мӕ сын уарзын царды хорздзинӕдтӕй алцӕмӕй дӕр цӕмӕй хайджын уой ӕмӕ нӕ алыварс цы адӕмтӕй уыдон дӕр сӕ хорз куыд хъуыды кӕной ӕмӕ Цы стыр куыст кӕнынц сывӕллӕттимӕ, уый тынг ахсджиаг у. Ахӕм хуызы сӕ сфӕлдыстадмӕ разӕнгард кӕнынц, дӕттынц сын алыхуызон зонындзинӕдтӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй кӕстӕртӕн сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕной. Ацы центры сын уыцы хъуыддаджы зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц. Айларты Емеля, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.